Karbi Anglong alongle raikom nangji pu alam pen KSA atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan pinpur alo kepajir. KSA atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan kepanong pen epak pinpur alo kepajir. Soil conservation along aron re pen sakuri kipi aputhak tarlip nangji. KADCC asaihem athengno along Karbi Anglong District Mohila Congress Committee atum pen Kathua alam ke aputhak arni ki-ik kepavandun. Morning Hour News along pen kadokave aphanta kardom pajir kilo. Non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong alongle raikom nangji pu alam pen KSA atum Jangmi niphai 17 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aboha along palesi epak pinpur alo pajirdam. Pinpur alo along Karbi Anglong Meghalaya ahoi Umruttu pu adim along border outpost ahem kekim kerang patang nangji. Umlapher along thana binangji, Meghalaya sorkar pen Karbi Anglong alongle along kekim kacherai asai kham khedun nangji. Nagaland japet jahoi along longle kejor chonghu abangphu abangphi aputhak lam paklang lapen pinpur alo pen longle kacherai kom amo prapjin pen council cheparideng nangji pusi KSA atum ningje. Diphu Soil Conservation along aron re pen field worker avoreng kipi alam pen Jangmi niphai 17 arni KSA atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan panongsi EM Rupsing Teron arideng epak pinpur alo pajir. Pinpur alo along prapjin pen Manoj Kumar Rabha sakuri ingthan nangji. Aron re pen sakuri kipi asai phu aphan nep ingnang nangji lapen field worker anghoi puthot kapaplengji aphan kachiningri alo phaserak nangji. Sonthom akemang pachunserak nangji pusi KSA asongja atum kehang pachingkhan. KADCC asaihem athengno along Jangmi niphai 17 arni Karbi Anglong District Mohila Congress Committee atum penta Jammu and Kashmir Kathua along alam ke aputhak arni ki-ik kepamandun. Kedamtang arni Jammu and Kashmir Kathua pu along inut ningkan 80 arloso oso Asifa Bano aphan bang 80 a-ot kave atum mondir arlo along kacholangrem pen anparta kepathi pu akoi nangklanglo. Laso ajok India angkangpi along arni ki-ik kehok along pachetongdunsi Karbi Anglong District Mohila Congress Committee atum penta Jangmi niphai 17 arni KADCC asaihem athengno along arni ki-ik hok pen kachesong asai dengponlo. Labangso kachesong along KADMCC amaiphi Kasang Terangpi, EM barim Prodip Singnar atum pen chenglok pen an abangphu bangphi atum chetongdun pen kachesong ardi pidun. Je Bharat angkangpi non BJP asorkar vangdet pen so-arloso atum raikom ave, lasi so-arloso pulo tangte aki BJP sorkar ke so-arloso pulo, lasi non BJP asorkar nanglerok pen arnivang ta nelitum paper media ba kadokave rat atum sitame theklong longlo, je paper media, TV potro, TV channel along an paklanglo je BJP sorkar go. Monit atum MLA ta pupe, MP ta pupe, BJP MP ta pupe, MLA ta pupe, laso kacholangrem, so-arloso aphan kacholangrem padokok. Lasi arnivang sitame ningkan 7 aso aphan kacholangrem puji, ningkan 5 osomar aphan kacholangrem puji, kacholangrem chot kali. Aphan sitame endet, lasonsi arnivang sitame paklanglo, lasi labangso aputhak si nelitum ningduklo, lapen Bharat angkangpi along sitame pini labangso Black Day Congress ahin pen, Mohila Congress ahin pen, labangso Black Day palongpo, lapen kedamtang Narendra Modi aphan sitame labangso so-arloso aphan kachinek aputhak la justice nangji puta hanglo, puvoiphit sitame labangso justice sitame non anta nelitum aphan thangnat reply ta ave. Lasi nelitum labangso kachesong pado nangkoklo, Black Day mani nangkoklo, lapen jongsi labangso rape case dobom, la kacholangrem dobom, lipongte nelitum Mohila Congress ahin pen ansose nelitum chesongji, lapen nelitum thi sita reng sita nelitum so-arloso aphan kachinek kaholo aputhak nelitum chesongji pusi nelitum mathalo. Halapu Karbi Nimso Chingthur Asong lapen All India Progressive Women Association atum penta Jammu and Kashmir along arta kejum arloso oso aphan bang 80 otlangno atum kacholangrem lapen apran karmut aputhak sodak pen kapinrempon abirta nangli. Non malomso apor aphan dina apharman birta mungton pon-ik sinang. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phere tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihing Amopi puthot birta along vangthulo. Diphu Town Committee Ward number 8 along Swachh Bharat Abhiyan ateng karkok karphek kaselok amo kedengji aphan rongsopi amekar atum avam chingtin pontanglo. Jangmi niphai nerkep arni ward kaselokji aphan ST Morcha dunmaiphu Korsing Terang ahem Jangmi 17 arni chingki chethan ponlo. Kachingvai amei along Rongkhelan ahithi along Jangmi 18 adap kaselok ponji alam ta lamthe cheparai. West Karbi Anglong Kheroni SACS ahem kelang bihek pusita keso kechelang atum do. Keso kechelang atum aphai ke-ong ajok doctor, nurse kadore pen rat atum kesung. Lapen keso kechelang adim kebihek ajok keso kechelang atum kachepet pensi karjap nang abirta KAT News apherangke Kheroni pen birta nangpale. Kheroni Rongkangtui arap tangka chirungsi ningkan kep bak aphrang pen rat keso kachelang avarsai longponlo. Doctor bangpho an kedo. Sita keso kelang adim kave ajok bangpho amat se kelang long chetodun longle. Ladak chethan dam-i kedamtang Congress I asorkar kechari ahut Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen Kheroni aphan Model Hospital angdeng an vansi non ahem kekim kerang tangsi ington pontanglo. Seta labangso hospital kangpuji aphan angring thekpon longlelang. Sitame non kevangji Jangmi niphai 27 arni Kheroni Thongnabi Hindi School along Hindi Bhasi Sanstha lapen Hindi Bhasi Chhatra Sanstha atum krungsa amei kejut arni Minister Sarma kevangji angring do. Lasi laso ahut kekim kerang pontang Model Hospital ta kangpu ponji angring thetan pusi birta ripdunlong. Morning Hour News abang lapu-ansi kangton pon iklo, lang bom tha KAT News Channel, tumi thangme kurvangthu.